uh, I'm going to share today. It is about marriage. Ipanggap iti agasawa. Absat iti mapantayo ita nga na i-prepare na tayo denggan. So I'm not sharing this because we are perfect couple. No, ang kami nga awan iti perfecto nga agasawa. So nga this message is for everyone. So maybe the question also ket da kami nga roden nga singles. So, manut single kat isa tayo duduwa dan samet. Ang kayo nga madanagan this is your future reference to no plano nyo iti agasawa. This is your advantage. So kailangan nyo mo't lang mangagan ti sa ti apo no ta plano yo nga agasawa. Amen. So we know iti agasawa ket not easy. I mean adu iti kailangan nga sakripisyo. Adu iti dumteng latang testing iti uno challenge iti agasawa. We need to remember that we have God, iti Diyos tayo nga mangtulong kanya tayo if we allowed. Amen. So our main verse today is found in 1 Peter 3:8. 1 Peter 3:8 kunana itoy 1 Peter 3:8 basa itoy NLT version. Kunana itoy, finally all of you should be of one mind, sympathize with each other, love each other as brothers and sisters, be tender-hearted, and keep a humble attitude. Amen. So if we ikumpara tayo iti dati sa uti apo kanya tayo, ikumpara tayo iti marriage tayo ket parang nagregat, di ba? Parang tapunan na ito ket dapat kanu be in one mind. Sympathize tayo iti tumunggal maysa, ayaten tayo iti tumunggal maysa. Ket digar punak nga parang nakarigrigat no adu digiti challenge sa mangbay, adu digiti testing nga sa mangbay. Ngem kastay ko nakitay awan iti nalaka no awan iti narigat if we let surrender everything iti apo even iti marriage tayo. Ket titulong iti apo kini iti kararag tayo awan iti imposible. Amen. So before I forgot, the title of the message today is The Garden of Marriage. The Garden of Marriage. So siguro at the time at amin siguro kat na-experience tayo iti nag-garden Adami na-experience tayo about gardening. Iti agasawa kas lang kwadeta in a marriage like gardening. So I've learned iti gardening ket start tayo, di ba? Start tayo iti good soil. Kailangan tayo iti napintas nga daga. Just like if we build a house, kailangan tayo iti napintas nga pundasyon. Napintas nga pangipatakderan iti balay. Same thing in our garden. Kailangan tayo iti napintas na baknang iti na sustansya nga daga. Yung pagmulaan tayo iti bukal nga imula tayo. Sumaruno kailangan tayo nga pilyen no ana iti tama nga bukal nga imula tayo.
Kasi nga no, anati mula tayo, yan ti garden tayo, ekspektaren tayo nga iso ti apitan tayo. No, nagmula tayo iti repolyo, siyempre repolyo ati apitan tayo. No, mula tayo mut iti carrots, wenno tarong, sumut ati maapit tayo. Kasi mut iti agasawa. No, mula tayo iti nasayat nga bukal yan ti marriage tayo, agad ekspektaren tayo tinasayat nga harvest tayo. Amen? So, napaka-importante, we need to make sure that we plant the right seeds in our marriage. Again, ang amin nga marriage, perfecto nga kung kita, awan iti perfecto nga marriage. There's always a struggle. But if we allowed ourselves nga mula iti nasaya at nga bukal yan ti marriage tayo, there's always a hope nga napintas iti ma-harvest. So, adda iti upat nga, I have 4 seeds, kind of seeds need to be planted. There are very basic seeds, but very important seeds in our marriage. Nga ba di kito'y klase nga bukal nga kailangan nga maimula yan ti agasawa. Nga ba di iti klase. So, according to the experience wenno iti naglablabasan nga kuha ket dito yung klase nga bukal iso iti dagiti upat nga naisisagana ket iso iti kasla nakita nga kailangan very basic nga kailangan iti marriage tayo. Amen. So muna is the tunod datoy tawaran ni Jenga Road ket ayaten tayo dito munggal maysa kas pagkakabsat. Iti muna nga bukal nga kailangan tayo nga imula iti garden tayo iti seeds of love. Bukal iti ayat. Very importante nga maimula iti marriage tayo. Dito nga bukal iti ayat. I can say seeds of love that one of the easiest seeds to plant in our marriage. Kasi no data iti maimula iti gasawa ket makita tayo iti alisto nga pinaggrow iti aduti makita tayo. Actually we can see instantly sometimes iti pinaggrow na no data ti maimula yan ti pinagasawa tayo. Data iti tayo natin nga sometimes no iti bukal ket may mulay yan ti pagasawa ket makita tayo asigud iti resulta nya. So no iti bukal iti ayat iti may mula iti pagasawa ket adda agtubo iti namnama, agtubo ita iti talna, agtubo ita iti ragsak. Di kita kapsat iti makita tayo nga agtubo nga sigud iti marriage tayo. Ket digitoy nga agtubo digitoy digitoy namnama, digitoy nga talna, digitoy nga ragsak. Ket detoy iti mangted kanya tayo iti courage wenno sa tinibagan ti Ilocano ti courage. Karit tayo. Tama ba? Karit tayo. Or piksa tayo nga mangsango iti pinagbutbuting tayo, digiti failures tayo or inabilities. Daytoy nga talna isu iti mangted iti piksa tayo nga tumakder nga mangresist the things that oppose us. Daytoy talna, daytoy namnama ken ragsak. Di kita tumubo kanya tayo. Deta iti courage tayo nga sumango digiti nga failure, digiti nga iti agasawa. Amen. So of course no adda ti garden tayo lalo na pintas ti lagana, ekspektaren tayo nga dagtubuot nga adda digiti
kailangan nga gabuton tayo nga ruot. And we know that weeding, pinaggabot is not a fun part of gardening. Hanga isot ka ragsakan na parte na iti ag gardening, iti aggabot, iti ruot. Pinaggabot iti ruot is necessary, must to be done. Kailangan nga maaramid iti garden tayo even in our marriage. Kailangan nga mapag-ut digito nga klase nga ruot. Kasi no iti digito weeds of hurts nga kunada, weeds of hurts, iti sut mga strife, digito weeds of misunderstanding, weeds of criticism, selfishness, anger, ket i-allow tayo nga agtubo yan di marriage tayo nga hantay nga gaputen deta iti gapuna nga mabekkel. May imagine nyo iti mula nga adda ti ruot na ket kunada nga agawon na iti sustansya iti daga uno hanga makaangis iti mula tayo no adda digiti nga klase nga ruot nga mangchuchok kadigiti patayo kastamot iti marriage tayo. Kailangan nga pag-uten tayo digiti nga ruot. Tapno no kasta hanggayo nga machok han nga mabekkel di agtubtubo nga talna, agtubtubo nga ayat ragsak yan ti marriage tayo. Digito nga ruot nga sumbrat kanya tayo digiti nga problema, kailangan tayo met nga pag-uten. Tapno no hangkas dagat hang nga machok. Kasi no dito nga bukol iti lovelessness iti maimula ket deta iti mangted deta iti mga mangted iti pinagkapsot inutin na tayo nga patayen. So it's very important nga mapag-ut digito nga ruot. Kasi sometimes nga rod ket iti garden ket we can still look like a garden but the plants are dead at the inside. Ma-imagine yung bagbagak, makikita tayo nga ti garden tayo kat nakapinpintas, gimijigay unig na ket maperperdi, malunglungtot or something at the insekto or something. Sometimes makikita tayo digiti ag-asawa nga ti amo tayo okay da, but inside gayam is there's something wrong. And this not fulfill God's plan for us. And certainly doesn't glorify Him. Hanga pagayatan iti apo detoy. Nga agpretend tayo. Ti kayat iti apo ket dapat iti marriage ket naragsak. Adda iti tawag nga detoy. Adda iti talaga solid nga ayat iti uneg iti relasyon iti tumunggal ag asawa deta iti pagayatan iti apo. Hanna kayat iti we call it hypocrite love. Di pretend tayo nga okay tayo at pretend tayo nga nasalunat iti relasyon tayo but inside gayam ket haan tayo nga mapadayawan iti apo iti data. Because if we read in the book of Romans 12:9, kunana ito'y in Romans 12:9, kunana ito'y don't just pretend to love others. Really love them. Hate what is wrong. Hold tightly to what is good. Amen. Deta iti sa uti apo kanya tayo nga hantayo nga pretend kano. Don't pretend nga ayatin tayo da. Di kayat na ayatin tayo nga talaga agpepeso. There's a purity di ayat nga di jay. Ti kwati apo. Keta no detoy iti kaso iti uno problema iti relasyon tayo keta kailangan tayong amuan nga adda iti Diyos tayo nga trabaho.
Dahil Diyos tayo nga can work miracles, nga kaya na nga kabuten, digiti bukal iti basol, kaya na nga biyagen, digiti natay nga ayat, and adda iti apo tayo nga iso na lang iti makagrow again digiti natay nga ayat tayo ket kaya na pay nga pagsabungan pagbungaen. We need to remember that we have God. We only need to pray, to surrender. Tayo nakarkan na tayo na if we allow even our marriage, i-surrender tayo kanya na. Isong deta ti sitwasyon nga pretend tayo nga ayaten tayo iti partner tayo. Actually, nagsayat lang kumano, dali iti kakabsat nga lalaki, we're not just only talking to you girls. Actually, this is talking about partner, marriage na ro, including man and woman. So, nagsayat lang kumano, dali iti kakabsat, but anyway, awanda, madda kayo met, so make the adjustment. So, kailangan tayo lang ikararag tayo. Amun tayo nga iti Diyos tayo nga kaya na nga kabuutin digiti nga kaya na nga biyagen digiti natay nga ayat tayo, kaya na nga pagsabungan uli. Kailangan tayo lang ipag-pray. Maybe siguro question nyo kanya ket, oh Brother Berry, it's been a decade or even 3 decade din nga ikarkararagat dan nga mapayang agbalbaliw. Maybe that's your question to me. So that question is probably, I know you're amok mabasak iti adati panunot yo. I'm not a psychologist, but no, siguro nagkarkararag kayo amok no anay digiti favorite yung 3 words. Lord, balbaliwam ka disunan, Lord, di ba? Change him, Lord. Change him, Lord. Di kita iti kanayon nga mangmangag siguro nga ikarkararag tayo. Kada kwada no. And I believe nga iso iti kanayon nga idawdawat tayo. Lord, balbaliwam ka disunan. But that kind of prayer God never answered. Not even once, believe me. One thing naadal ko iti pinagkararag kita. If you have any unforgiveness or bitterness, selfishness, pride, anger, irritation, hunanyaman, iti puso tayo, our prayers will not be answered. Psalm 66:18. Hintay ka DJ. Psalm 66:18. No, natin ko na iti. Psalm 66:18. Kuna na ito. If I had not confessed the sin in my heart, the Lord would not have listened. Amen. Ure gaya magpatpat nagka nga nakaburiri nga karkararag. No hanga usto iti pusom. God never answer your prayer. We need to release everything. Kat no pinagkuna tayo to remember that iti garden ket every year deta nga maimula. Agmula tayo. Kastamot iti ayat no idawat tayo ti Apo. That even nga di ginatay nga ayat awan ti riknam nga naragsaken awan iti kwan, but if we give it to the Lord in dawaten tayo, for sure may nothing is impossible to the Lord. No, we have in the right heart ng idawat. Di gitoy nga kaya tayo nga dawaten. Keto deta iti Apo kat niya tayo nga bukal iti ayat ket maimula uli kaste ko na iti garden iti pinaggargarden tayo every year agmula tayo. Same thing idawat tayo ti Apo. Iti pinakaimula uli iti ayat. Awan imposible kanya na. Sigurado deta nga agtubo uli iti ayat kanya tayo. Ket no deta nga ayat ket agtubo deta ti agproduce iti nasaya at apit
Masaya at nga harvest tayo. Amen? So dijay iti maysa nga bukal nga kailangan tayo nga imulay iti garden tayo, iti marriage tayo. Iti kanya tayo asawa. May kadwa is the seeds of fidelity. Fidelity no kuna tayo ket faithfulness, no loyalty. Ba't nga hindi kita kakapsat nga lalaki? Mayat ko malito para kanya tayo amin. In order for our garden nga hangagbalin nga salad bar kadigiti mabisbisinan nga animal, kailangan tayo tatno ti kastakit handang nga ataken iti garden tayo. Di ba? Kailangan tayo iti alad. Kailangan tayo iti fence tatno ti kasta maprotektaran iti alad tayo. Kailangan napintas iti pinakaalad na hantayo nga ipalubos nga damakastre yan digiti minulaan tayo tatno kasta ket puno screenan tayo pa di ba digiti ko tatno hanga diswan iti insekto digiti napipintas nga bulong iti mula tayo. In the same way in the marriage kailangan iti boundaries, kailangan tayo nga proteksyonan, kailangan tayo nga mag-set up iti fence tatno maprotektaran iti marriage tayo. Kasi no hantayo nga if we don't watch the boundaries, something is sure to be stolen. Di ba? No hantayo nga siputan iti alad tayo, kay expectarin tayo nga da iti matakaw no maperdi yan digiti mula tayo. Kastamit yan iti marriage tayo. Iti kaputa adu iti tao nga agmulmula iti infidelity iti marriage ket deta iti napigsa nga mga perdi iti relasyon iti agasawa. Muyo iti aramid detoy iti one nagbay kong aramid detoy because he is detoy mahilig iti babae. Isu nga iti dak maiwasan nga agarubos di luwak ta malaglagi po iti pasamak. Nakitak namin no kasano nga nagsakripisyo ni mother ko. Idi sumrek iti seeds of infidelity iti pamilyami. Nakitak no kasano iti rigat na. I remember idi ubingak ket agiibit kami ngay nga agiina mapakpakanan na kami tibigating kami agbasa nga makita mi ni nanang ni mother ko nga permit ibit na because the jingarot at the iti third party nga mangyari kat ti relasyon ket adjay iti makita mi di asimi kin ni mother ko ket da kami kakapsat ket pati kami ure di awan ramraman nang si ket na apgadin tagtitipon ti luha kadatwan ket ingkad kadakkelak nga talaga iti detoy kinakita nga problema iti pamilyami infidelity simrek iti infidelity iti pamilyami but praise the Lord iti kinamartir ni mother ko handeng palubos nga nawatak-watak iti relasyon dang agasawa kastamot kada kami. So gamyaman na kiti apo iti inted nang strength ni mother ko nga limaban kada itoy. That's why I ninayon ko detoy bukal iti infidelity because if no detoy iti sumrek iti pamilya ket not just only kanya yung agasawa iti matamaan but the whole family iti ma-destroy. Kasi di ko nga mapanak agbasa ng iti adadya panunot ko ket asik pininanang ko nga nakita nga agsangsangit. Di asi nga kayat mo iti lumaban ng hanggang nga makasubot at kasana ti ilaban mo you're just like young kid nya
iti ngamin na problema detoy no hantayo nga baybay antayo detoy detoy nga bukal nga seats fidelity nga hantayo nga i-watch out iti tawag nan hantayo nga i-watch out iti pamilya tayo. We are attracting iti creatures nga umay mang perdi mang deboard iti relasyon tayo kuno iti garden tayo. Isong in every area of our friends, we need to see if it's strong kasi digiti kabusor kay digitadang kitain no senat yan tinalukay nga parte iti friends isut pagsarkanda ya kaya adu tinawitwit na sa kakabsat iti detoy not just even a Christian family bagbagati Kristiyano da handa maaramid but no don't say that adu iti pamilya nga they are Christian but because of this seeds infidelity iti simbreket totally nga mawas out iti pamilya. Amen. So even ibagbaga tayo nga nasalon at iti relasyon tayo ibaga tayo nga we are Christian nga talaga hantayo nga ibagbaga nga ti enemy kat na circle iti relasyon tayo iti dito nga infidelity amuyo iti kabusor ket datang ti trabaho na mangperdi iti nasayaat mo makita na naragsak kayo ket addat talat nga agpulpuligos ket kita inano sen nga parte iti nalukay nga pangsarkan na iti relasyon tayo nga asawa. So hang kayo nga confident kakabsat. Don't be confident nga haan tayo nga maatake iti kabusor. Kasi no ibaga tayo nga ano kailangan ikararagan iti ti relasyon mi we are very strong kung kuna tayo you're deceived. 1 Corinthians 10:12 basahin tayo kadigabsat. 1 Corinthians 10:12 no nati ko na itoy. First Corinthians 10:12. So if you think you are standing firm, be careful that you don't fall. Tiya po, kanya tayo. Be careful nga hang kayo nga matinag kuna na. So what he's trying to say ket hang ibagbaga kanyayo nga hang kayong attract nga don't trust your partner. Very importante kakabsat iti pinagtrust tayo iti partner tayo iti asawa tayo. But trust without prayer is dangerous. Dapat iti pinagtrust tayo iti asawa tayo ket buyugan tayo iti kararag. Nya jay bagbakan nyayo hang ibagbakan nyayo nga pukawin nyo iti pinagtalik yo iti asawa yo. Nga dahil nga pinagtalik ket kailangan tayo nga buyugan iti kararag. Ikararag tayo nga iti apo iti mangted kanya tayo iti nasayaat nga panunot kararag tayo nga patangkenan na pa iti papintasin na iti alad tayo nga maserrek nga hantayo nga agmula iti anyaman nga pagbabayuan tayo iti kamaudyanan na. Dapat iti idawat tayo iti apo. Nya iti kapipigsaan kakukongkritan nga kapipigsaan ka-strengthen nga fence iti agasawa ket kararag. Prayer is the strongest fence in the relationship of marriage. Deta kakabsat iti haampulos nga matipuog iti kabusor no nakakapet tayo iti apo. Nya ken di nga rod continue in prayer. Don't give a chance. Kahit kung saan, don't give a chance. Hantay yung ignorant yan, di iti babasit nga bambanag. No, da iti makita tayo, ma-feel tayo. That's why DJ lesson tayo tatay, gumatang tayo iti ointment. Yeah? Which is the Holy Spirit. Which the Spirit nga mangtid kanya tayo iti good discernment. Kat no adda kanya tayo deta adda mati marik na tayo. Naglalo kanya ti babae ket napigsa kanot discern na ket.
Iso nga no adda digiti madiscern tayo. Hantiyog ikanti chan sana. Pray. Ingato tayo asigod iti Apo. Ta i-strength na right away no anya digiti nalukay nga parte iti alad tayo. Tatno ti kasta mablakan jay at plano nga sumrek na mangperdi iti garden tayo. Amen? So data iti may kadwa, seeds of loves and seeds of fidelity. May katlo is the seeds of time. Seeds of time. You can't have a successful gardener if you don't spend enough time in it, di ba? It takes time to it takes many hours to plant, mangsibog iti mula, mangabono, tapno ti kasta aket adday iti napintas nga harvest. Kailangan iti garden tayo iti adu nga oras tayo. Kailangan na iti masibugan, maglalaok. No anat masakol iti garden, we know that already. Kastamot iti successful marriage, iti agasawa, the husband and wife, spend time together alone. Awatan niyo kahit sa way. Aga-first, don't disturb me. That is very important iti agasawa. DJ oras tayo. Iti tumunggal may salaen. Iti one and one time. DJ bagbaga tayo nga togetherness alone. Da kayo lang. Kayo lang agasawa. DJ oras yo. It's very important. DJ iti time nga i-work out yun, no anya digiti things nga kailangan nga may workout. Share mo iti interest mo, interest yadwa, share your dreams. To be just together in silence. Papalangin. DJ time yung nga talaga nga duduwa kayo. Nga hangin intimaten iti oras. Hawan iti rush. Hanga DJ, alay baga mo ka adon panak. Anot kahit mo ibaga. Diba kayo babae kasta kayo? Alis po nikat at mapanta oras ko. Ano ti bagam aya? Hanga DJ iti bagbagak nga hanga DJ iti bagbagak nga oras. Hang kayo agrarash. You need take time. Importante iti gasawa detoy. Ha? Dito kat medyo problema mi pay kini aluna. Dito oras. Yeah. Yag tugaw kayo di couch, sangsangon nyo di TV. Kim sigurado nyo ang di TV kat naka-off. Yeah. Baka nagpaiso nga at dati oras yung magbayboy kayo mo ti TV sa kagtintinan mayat niya, di movie niya. Yeah. Nagpintas ko. It's useless or nagakuna-kuna mo di imam niya di cellphone mo. Awam mo di sabali mo iti tawag na, sabali mo iti araramidin nyo. Ipaiso nga dati oras yun, nakatugaw kayo kaduan yan, di couch. Buy-buy kayo mo iti TV. So it's useless. Uno, agsinsinal kung kayo nga duwa, baka di bagang ko i-message mo pala kanya na. Then, there's a problem. Nga orasen. You know, at pa so itibiyag tayo iti Canada kakabsat. Kita kunada nga very busy because of work nga rod. And most of the time ket data iti reason tayo. No apay nga awan iti oras tayo, iti tumunggal may sa kanya tayo, awan iti banding tayo. Which is true. Sometimes kaway-kaway na lang sa may door. Sometimes i-text mo lang yan, napana ko. Sometimes yung data iti may sa nga problema iti agasawa. Ngamin no, when busyness becomes the lifestyle, okay, you need to consider no anya iti apitem. Nya, imagine di garden mo nga awan iti time mo nga mangsibugan, awan iti time mo nga mapamangkitan. Then suddenly makitam tulatan ni apay brown mot amin ti bulungdan kunam to tay mulam ket
Ay, last month ko pa gayang masinibugan. Same things, makulla aptay tulatan kakabsat. No apay nga nagbalimot nga kasjay iti relasyon tayon. That's why we need to be very careful in our time. We need to spend time iti relasyon tayo. Kailangan deta iti imula tayo nga maysa. May imagine you DJ quality and quantity. In no word saritaan tayo ti oras iti asawa tayo. Ag-asawa kayo ni within 20 years. That is what you call quantity. But what is the quality? Diba? You working too hard para makagatang ka iti balay, makagatang ka iti amin-amin na kailangan. That is quantity, but what is the quality of your marriage? Nagdakkel di balay mo, but awan iti nasayat nga relasyon. So what is the quality there? Hanga DJ ipagpakita iti apo kanya tayo. Kasi DJ pagsasaritaan tayo tatay, DJ Sunday school tayo, sometimes ngamin kat nakapokus tayo masyadon. That even the time tayo iti relasyon tayo gayam ket maperperdi. That's why we need very important nga makita tayo amin digito yung sitwasyon. Sakit mo lang at banding yun to nabambantayan na kat hospital or something, that's not worth it para kanya tayo nga anak iti apo. That's why iti oras iti agasawa ket very important. Ikan tayo no deta iti sitwasyon tayo, deta iti case tayo, we need to pray again. We need to ask God tulungan na tayo, nga mulaan na tayo iti bukal, iti oras nga datayo laeng, time of togetherness. Iya po ta adung nga rod iti busy tayo ito, kat uri agad aramid kami kini Sister Alona Tilongganesa kat uralik nga quality time ni. We're bringing out jokes, ada iti na sharing no ana iti ko gana nga makalkal na iti gana kinubing na piman. But it's good kasi adalon kami matawag na dito madudig iti madadalmi. Even you in your driving kakabsat no kadoy nila kayo hanyong usaran nyo digita nga time. Dingim ti problema kada ti kaduak no driving ket nakanganga. Nakaimas ti turog na mabainak mo't nga mangreeng. Mabainak mangreeng. So anyway, di ko nakarod no data iti sitwasyon tayo, ikararag tayo iti apo, idawat tayo nga ikana tayo iti oras. Mulaan na tayo iti oras nga datayo laeng. Amen. Datayo laeng. Even di iti kakabsat nga dapela di Pilipinas iti asawa na continue kakabsat nga ikanyo iti oras da. You know, iti Shakti da di Pilipinas dito iti kagurgurat iti no hanak matawagan. That's why I know ti feeling you amok tikitik na yu kakabsat nga makulkulit unong ungtan because that's me before. Data akidi, data ti ugalik. Amok iti oras ti pinagtawag ni Alona but no na late lang uri 10 minutes. There's something wrong nga may bagak kanya na. At iti may bagak nga hanga kaaya-aya kanya na. So ikan tayo lata iti time an anusan tayo iti kakabsat diya mo no anang digit nga klase nga ugali mi nga hanga makaururay no maminsan diya ngamin diya aminak nga siya kidi no hanak matawagan ni Alunan ket adut sumsumrod diya panunot kon. That is the non-believer thinking kakabsat. Adu iti sumsumrod diya panunot kon nga mangyari kanya na hingga nga adag bubuo nga selos. Data iti aramid ko idi. So nga very important temat kanya tayo kakabsat nga kayo nga dapel jay iti asawa na continue anusan nyo ida hangkay nga give up. Hangkay yung mawalan ti pag-asa. Yeah? Amen. So Amen. Amen.
napaspas tayo sa unay. So anyway, this is the last basic seeds nga kailangan timula, although adupay ang klase nga bukil iti mimula iti relasyon nga because of the limited time, kanda to iti makitak lang. Seeds of communication. Bukil iti komunikasyon. Iti sao kabsat ket kasla bukil dayta. Ag-start iti basit, mulam tumakkel. Same thing iti sao. Iyagaputing iwat tayo. Iti no ana iti irwar tayo, siguradom deta nga tumakkel no hanga kaaya-aya. Iti komunikasyon iti agasawa. Tano iti klase nga bukil iti seeds of angers with no hard-headed, impatience, iti rumrumar, iti ngiwat tayo. Expectarim iti prutas na nga rumar. Deta iti kawagnan, deta iti kapuna nga maperdi iti saya iti komunikasyon iti agasawa. So you need to be very careful. Iti rumrumwar iti ngiwat tayo. Deta iti mangperdi iti komunikasyon wenno mangchok iti amin. Mangbekkel iti amin kapu iti uri baga tayo basit lang sa uno hanga kaaya-aya maperdi. Mabekkel iti pinag-grow iti mula tayo. Amen? That is the one of the biggest problem agpaiso iti in many marriage is the lack of communication. Iti kurang iti komunikasyon. Kuna iti asawa nga babae ket ni daytoy lakay ko sa anak nga mawawatan. Han nga min agdengdengeg. Kunang tumod di asawa ti lalaki, ni bagket ko sa anak nga mawawatan. May misinterpret na dagiti ibagbaga. Digijay iti, di ba makita yu DJ pinagsikinwa na? Agkinwa iti sao. Ag-conflict iti sao iti tumunggal maysa. Gapu nga root DJ, miscommunication. Ket no apay nga mangyari deta kano kun nati depende ko na iti scientist ket scientifico ket hante kano nga nagpapada iti pinagpampanunot. Sabali iti panunot iti babae, han sabali iti panunot iti lalaki. But kuna iti apo di sa una be in one mind as a husband and wife. Kailangan kano may mesa iti panunot tayo. Ya, iti baga natatay be one in mind. So kitan tayo kadi no ana digiti babasit nga komunikasyon nga mangperperdi iti relasyon no apay nga aglalak of miscommunication tayo. Baka ti amo tayo lang ket normal lang ti agasawa nga agriri kung pana tayo, di ba? Ngem hambot ngem baga ti apo normal lang deta nga agasawa kayo. Hala da iti miscommunication. Kanya tayo lang tao deta kung mangpampanunot but hanga pagayatan iti apo no da iti miscommunication iti tumunggal maysa. Ket anya ba digiti what kind of communication nga mang breakdowns iti marriage tayo? Number one is not really listening. Yeah. Deta iti maysa nga dakkel a problema nga komunikasyon. Didihan tayo talaga na agdengeg. Didi agsarsarita kayo ngem han mo kayat nga dingken di idea or suggestion iti maysa. Warning kakabsat. No deta iti adda kanyayo means to say there's a pride in your heart. No ham mo kayat nga dingken iti idea iti maysa. You need to listen. Kayat nga sa uwan no ham mo kayat nga ti kayat mo lang nga ipapa marumuar ket kayat mo and you have a problem. You are not really listening. DJ iti kailangan tayo nga akitain. Sometimes awamot iti maksay kanya tayo no denggen tayo muna di bagana. That's why we have the spirit of discerning. Maamuan tayo mo, ma-discern tayo no tama di pagbagana mo nuhaan.
DJ iti may nga problema kapsat no hantayo agdengeg. Hantayo amo nga practice nga dumngeg. Dinggen iti may nga site. Again, I'm not just only talking to the woman. Ti ko nag-set ko muna dali iti kapsat nga lalaki. Ta amuyo ti lalaki ket medyo authoritative da ngamin masyado. Ta kami nga lalaki. Ti amumi ket gapo ta lalaki kami ket dapat dati at masurot. Diba? But no. As the Lord said, we need to be one in mind. Dapat agree tayo nga duwa. Kasta iti komunikasyon iti gasawa. So dijay iti maysa nga klase nga komunikasyon nga mang breakdowns iti marriage tayo. May kadwa is speaking before thinking. Diba? Nung minsan namutno na diyang iwat tayo nga hantay pampanunutan di pagbaga tayo. Sa ute nga sao hantay pampanunutan iti pagbaga tayo. Again, I'm not just only talking for the woman but for the man also. Kasi mangyari kanyak dati kapsat. Nga sao nga hangko pampanunutan do mo di kwa. Di idea di ko pampanunot. Kuno ada ka di middle iti apan ket. Uy, basol ko. Aminok basol ko. Anot amina. Anot basol mo. Amo pinanunot no anong basol mo amo panunot aping aminam. So means to say adda DJ tangken iti pusom no kasjay. Agam amin ka iti basol nga hamo basol. Ayat mo lang kung baga feeling mo lang ket tapno mapabainan di kasasaritam. No, it doesn't help. Hang makatulong deta nga ugali iti komunikasyon. Madamdama kabuta inakon mo amin na basol mo nagbaling ka nga high pitch. Ang DJ raising your voice DJ kanayon ka nga naka pitch DJ high pitch ka nga kanayon nagikikis ka. Kasi nga DJ nga rod kung baga po kam amin inamin mo amin na basolan kasi api min inamin mo di basol di ka pinanunot. Di ba? Isu nga agbe-burst out kan. Kano deta ti case king ka no kanayon kay bagbakan niya nga no adda di sumrek kanyak deta nga style ket pagkalkalma ti bagit niya. Breathe, umangis ka Benny, umangis ka. And this is very helpful kakapsat. Umangis kayo dakkel sa kayo agpanunot iti nasayaan. Makita yu iti epekto na. Makita yu iti kuana. Hanyo nga labanan asigod DJ sumrek di panunot ken puso nga pungtot. Kailangan yu iti oras nga mangpanunot before yu nga ibaga. Amen? So DJ iti maikadwa nga mang breakdown iti communication tayo. May katlo is the non-verbal communication. Non-verbal? Kasano ka magi-communicate, di ba? Non-verbal communication means hangkag sasao, hangkag awan iti bagbagam, nga magtayab-tayab mo, di kita pinggan kada kota tuktok tabalayo, di ba? Kumanib toog amin na di mga nano. That's what you call the non-verbal communication. DJ hangkag sasao ngano makatingin ka kahit mo nga galgalan DJ tao nga kit taem tipong kusilat kasjay misuot facial ko. DJ facial expressions tayo kuno gestures tayo di ba? I think I can apply this to the woman. Di kita kapsa ta ba. Agpeso hangkay agsasao tapno hangkay makang DJ facial expression yo, DJ gesture yo ket tawag na makita mo iti unget yo. Ken hanyor aramiden deta kapsat kasi nanginat pinggan. So pa paggastuan. Manot may nga sets ti pinggan tatan. DJ ti kung kunata yung non-verbal communication. If we think that we are helping that because hunting agsasaw, no, it's getting worse kakapsat. Even in facial expression, when iti body language tayo, iti pakita tayo, iti partner tayo, kayo lumot lang makiap apa.
kas tayo mo't lang pakpakita iti pungtot tayo katakpada. So we need to be very careful mo't kadeta. Diya hanyo makita deta nga hanyo makita di kita nga communication na babasit nga di kita iti manginot nga mang breakdown iti relasyon iti agasawa. Mang perdi iti communication di iti babasit nga pampanag. Bagbagatay lang babasit na pampanag but ngam hantik ikan di ito iti tsansa inside our marriage. We need to be kailangan tayo nga di kita iti makita tayo nga nasumrek kanya tayo di kita makita tayo di kita iti idawat tayo iti apo di kita iti ikararag tayo absa may kapat is the passing the back or finger pointing mahilig tayo deta da iti mistake ket itudo tayo no kunak tupay ngamin idi di ba imbagak lang ruting kan kasya iti rumar iti ngiwat tayo hanak tumot ngamin na dengdenggen natatatin na mangyari sila kasya we need to remember that yung blaming ket that yung finger pointing ket nangyari pala idi in the beginning. If we go to the book of Genesis, tapos makita tayo iti mas picture na. In the book of Genesis 3:8-13, chapter 3 verses 3, chapter 3 verses 8-13. Ito is Adam and Eve. Mutay mo siguro iti istorya da Adam and Eve. Yeah, sige basa tayo di chapter 3 verse starting 8-13. Okay, kanana ito'y then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord among the trees of the garden. But the Lord called to the man, "Where are you?" He answered, "I heard you in a garden, and I was afraid because I was naked, so I hid." And he said, "Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree that I have commanded you not to eat from?" In verse 12, the man said, "The woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree, and I ate it." In verse 13, then the Lord God said to the woman, "What is this you have done?" And the woman said, "The serpent deceived me, and I ate." Makita yung picture, kakapsat. Makita yung DJ point. Dinamag ni Apo kanya na ni Adang. Ni ngamin, dati ngamin babae nga ni Eva ket isot ng ted kanyak ti Apol. Dinamagmet ni Apo kin ni Eva ket kuna namot dati serpent ngamin. Inikanak met. Kung makita yo, ipasa-pasa. Same thing in our relation right now. Mangyari pa lang. DJ passing the back, DJ tipin na tudo. May imagine nyo kuma ni Adan no inacknowledge na nga sigod DJ nga nagbasulan. May imagine nyo nga, "Oh Lord, I've messed up. Pakawanin na kita na discovered ko." Di ba? Anang kumat tinangyari nga ta. Tatmunahan nga nagkuha iti basol kanya tayo. Ngimhawan inaramid na, di ba? Ni Adan, no digid di pabasulan na pa lang di babae. Kastamit ni Eva, pabasulan na kano di serpent nga isuti ko. Same thing kanya tayo. Diba? Instead of fixing the problem right away, sumapol tayo iti pangipasaan tayo nga di problema. Naghilig tayo. Aminan tayo manggansaan nga. This is really mangyari kanya tayo as a marriage. Imbaga king kaidin. Hanggang dimungag kanya, di ba? May imagine tayo kumagpaiso nun ni Adan ket nagpakawan na sigod kini Apo, "Oh Lord, when ibagam gayam kanya detoy yung minestap ko, na disobeyed ko, Lord, pakawan na kadi." She never asked a forgiveness, di ba? Same thing kanya tayo. It's still mangyari. Hantayo pa lang i-fix nga right away di problema.
But sumapol tayo pa lang iti sa bali nga pangi iyawatan tayo. Ningamin detoy, bak idi. Ningamin detoy, kung naklakan niya nga idin, inaramid na pa lang, di ba? DJ iti excuses iti tumunggal maysa. Kanya tayo. DJ iti one nga problema iti agasawa. Iti komunikasyon because of that finger pointing, maperdi iti komunikasyon iti tumunggal maysa. So, J-point ko ito'y kata no at mangyari iti kasta, we need to join. Masapol both of you join together to find the solution. Kasi kung na nga ro ti apo nga be one in mind. Kailangan tayo nga tinulong hanmon nga ipaturay nga ipasa pala di problema. We need to do it marami tayo ti action right away nga ma-fix iti problema. DJ iti idawat tayo iti apo. We need to kailangan tayo iti idawat iti apo di kita nga sitwasyon. Don't ignore those small things. Kapsat. Kasi nga in Galatians 6:7, kung na ito Galatians 6:7, masinot makauna di Galatians 6:7 pakibasa. Galatians 6:7. Do not be deceived, God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Amen. Kung na dyan, no anak ano ti may mulmula dating komunikasyon tayo, isut apitan tayo. Amen. So nga we need to be very careful digito nga babasit nga scenario no case iti biag tayo. So no dito nga seeds of communication ket already been planted iti marriage tayo mangyari. Remember nga iti apo ket inikan na tayo iti ramyantas. Kaslang mo iti garden na adda iti ramyantas tayo, di ba? Kastamot iti apo inikan na tayo iti ramyantas, which is the prayer. Prayer to approach manggabot iti nakamula. Kailangan i-humble tayo iti bagi tayo, kan dumawat tayo iti tulong iti apo nga gabuten na dagito nga naimula. Ngem iti pinaggabot tayo, we need to make sure nga in the very bottom hantay nga pagpagputen nga dialang rangaw na kasi agtubo ulit deta. We need to approach in the very end of the road. Kinakaunod nga mula na no ana digiti nga klase nga agtubtubo nga awan iti control na. Amen. DJ iti idawat tayo iti apo. So DJ iti may kapat na seeds of nga naitid ko, seeds of communication. We need to remember that, kakapsat. Kastamot ti no datayo nga gardener at damot iti tools tayo nga kung nakitay, kastamot kanya tayo iti marriage tayo. We have the power and authority as namati ken apo. Adda iti inted na kanya tayo nga power and authority. So kaslang iti pinaggarden no di garden mo ket adda iti rights mo, adda iti authority mo, adda iti power mo nga mangbugaw di iti umasideg nga mangperdi iti mulam, adda iti authority nga hanga mangibaga nga hangkang agburas dita. Kasi that's your garden, di ba? That's your authority. Pagsaritaan tayo di garden mo. Same thing in your marriage, kapsat. You must know your power and authority. Dapat amo tayo. Dito nga power and authority tayo. Iti marriage tayo. This is not the power iti kinapigsa iti busasyo. Hanga dito iti bagbaga. Nga adda iti power ko nga pumano nga tayo. Digijay nga power hanga digijay iti bagbaga kapsat. Uno digiti authority nga dapat nga maamuak no ana iti gatgatangam kasi kuwata mo deta digijay hanga digijay. I'm not talking about those kind of authority. I'm talking about our spiritual authorities. Dito iti apo kanya tayo as namati in the book of Luke
Can we open in the book of Luke 10:19? That we could actually nabait yung adalin dato yan nga power and authority nga ti problemahan tayo lang nga exercise. In the book of Luke 10:19 kunana ito'y, I have given you authority to trample on the snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. Amen. That is the power and authority. Kanya tayo nga namati iti Apo nga kailangan nga i-apply tayo iti marriage tayo. No if no makita yo iti if you see that the enemy creep no the enemy kita creepen the karkarayaman iti marriage tayo kuno anyaman nga makita tayo nga arami iti kabusor, we have the right to stand up and boldly say no anyaman di kita i-cast out tayo kakabsat ni Mrs. ko ni Aluna. Every time nga garabi dakti preaching ko, kanayon nga usaran ti demonyo deto. Kanayon nga one time istorya ko na de one time nga edi kano ba di jay nagkuak kami iti mens siya iti nagfacilitate iti mens ket siya pa iti nagfacilitate ti Saturday Bible study tayo sa Redi Kwame J Pilipinas. So parang hangko pa nasango DJ Patimens kasi after service tayo kat adda JDTC tayo di ba? So after JDTC I have 2 more hours to review DJ Ikwak Itimens. So agraras na tawag na I need time nga mangbasa. Tapta dito Aluna imbes nga maawatan na DJ sitwasyon ko nagadu iti damagdamagin na kanya. Tilad nga damdamagin na no jak mo awatan no ti pagbanat ta ma-feel ko nga sir kanak ti kabusor kasi mangrugi jeriknak nga agpungtot kasi nga agad adala kailangan nga obraan dati I have only 2 hours ket adda iti men's fellowship mi kailangan ko trumor ti kastoyen ma-feel ko jerik na ako nga agpungtot ket ni Aluna awan iti hanna makukuhan na ma-discern no anat pang mangyari madamdama adda igaman na nga baso maniltuog ngem isun hanga aware nga adda kanya na iti kabusoren nga usaren ti kabusor nga mang perdi jay focus ko nga agat aramid iti lesson. So napanunot ko this is the authority that we're talking about. Kung kanya na Satan not today rumor kadta ni Aluna ko na, what that is the power and authority nagkalma asigod and then pimanaw ni Aluna kasjay ti kung nakakabsat nga no makita yung aglinger no umayen iti aram iti kabusor you have the power and authority to cast out awan ti agbaligi nga aramid iti kabusor dejay iti nag-adal tayo namin ano ti inadal SOW EDP, the power and authority. Ijay mo nga usaran di pigsa ti boses mo nga mang-cast out iti kabusor. Pumanaw ka we have the right nga mangpapanaw iti aramid iti kabusor. We need to remember kakabsat digiti most usar nga mang-provoke kanya tayo they just unlike human. They are just the element of the evil. Usaran da isu nga dapat kaasyan ta ida. Hayatan ta ida. Kailangan kararagan tayo permi da. Kasi mauskusar da, iti kabusor, kaasida. They just only a human nga handaan mo nga isuda ket nakaberan dagayam iti aramid iti kabusor. Ket deta iti ipurpursugimot iti kabusor mang perdikan niya tayo at amuna nga agserserbi tayo iti Apo. Usaran da dito nga asawa dito nga pamilya tayo nga mangperdi iti pinagserbi tayo. That's why handa yung nga ipalubos nga muusar di gito
mga kakabsat. You have the power and authority. Usarin nyo deta nga pribilehyo nga inted iti Apo kanya tayo. Amen? So, DJ iti maudi nga kwa. So, laglagipan nyo DJ 4 nga seeds nga kailangan tayo. Very basic nga kung kuna tayo. But deta iti kailangan tayo nga klase nga bukil nga maimula iyan ti kardian tayo, which is our marriage. Kung malaglagipan tayo iti tools nga inted iti Apo kanya tayo, which is our power and authority. So in my conclusion is in the book of Ephesians 6:18. 1 month dito nga 1 month dito nga adult tayo kakabsat. Ephesians 6:18. Dito nalipatak man tinagmarkan. Mutimot siguro amin dito yun, tatay ko na akon, 1 month nga isot nagyan iti topic tayo, iti armor of God. But kung nanay Ephesians 6:18, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people. Amen. So, kuna na ito'y pray in all occasion. No mapansin nyo DJ bagak nga seeds of nga DJ bukil nga bagak nga maimulak in the end it's all about prayer, di ba? Kailangan idawat tayo amin. Same thing, baga nito no manotice you in the armor of God, except DJ spirit of as words of spirit. Amin dito defensive. The words of spirit defensive, but this is also our defensive weapon. No kayat mo nga makaligligusin kang kadata kwa mo tipong pungtot mo dito iti usarem kararag nga pang offense mo kanya na. Make sure you have in the right position sa pusong kapsat. We need to pray in all occasions kuna na hantay ngamin nga nagaputa na sa ti sitwasyon tayo tata hantay nga kararagin. It says here in bad or good condition we always pray for your partner. Kanayon tayo nga idawdawat no anat makita tayo nga pagkurangan ti ka kapsat tayo idawat tayo hantay nga taltal na hantay nga confident gaputa wow nagragsak kami tatta hamo malipatan mo nga ikararaganen. No, in bad or good situation in your marriage you need to be continue in prayer, because if you pray when you are in trouble, you are really in trouble. Kailangan iti continue kakabsat nga pinagkararag tayo iti amin. This is not just only your partner, but even iti anak tayo kapsat tayo in any occasion or anaman sitwasyon we need to pray. Don't stop to pray, kasi daytoy nga rot iti napigsa nga mangtulong kanya tayo. Daytoy lang iti armas tayo nga mangpabileg iti relasyon iti agasawa. Amen. So deta kapsat iti addaan nga naipaay kada tayo ti Apo ket kararag ti nga rod